Ngasi ab thora baki haiba waridu tase. Thaina mamangaigi matamdadi misingna lapna sattuna sen tanba taunarami. Masibu langpai chatpa haina khangnai. Langpai chatpa haibasi atapa mafamdada chatle haraga masana ngamba thabak suraga tanba ma natragana lalon pot puraga madubu yonduna sendong tanba asumna tauba ma samaina chatnarami. Matam asida khungang amada Ram Krishna kauba yamna su nomba kanba miyoy ama lerami. Mahakti langpai su toina chatlammi. Mataw asumna mahakna nongma langpai chatlammi. Khara thapna chatlaba matungda sor ama yaure. Sor sida mahakki khudong chaba thabak phangladana sen tanba haure. Asumna sen talakpana tham ani haukre. Mahakki fajana sen se tuksinjare. Adadi mahak asi halage haidana lepadana hale. Mahakna halakpagi lambi sida jungle ama lanba tarami. Hairiba jungle si sum landuna lakpana singdum ama yaure. Singdum maduda miyoybagi saru polang koki saruka atopa hakchanggi saruka tongan taduna lerami. Ram Krishna na khalli miyoy si kayada tamthina hatpikraba mangakaktuna hatpajani haidana khallaga koki sarududa khara monna yengluba matamdadi koki sarudagi laibakki sarukta asumna irami ab thora baki haibadi haujiksu khara watli haibani. Masi ubada Ram Krishna na haish makok masaga tokai taba makai mangakaktuna hatpiraba miyo sibu magi Maraibak sida hujiksu khara watli haibasi kari oirigaba isi khanging mankradana mana masidi purage kari thokpa yengi haidana yomsillaga puraklami. Samna lakpana mayum yaurakle aduga mana mayomada yamna seksina thammi aduga magi nupida hai ai masigi se hangdok laktokpa yade ko yengba yadaba potni. Masina aikoigi laibak fahangadawribani. Aikoi inak kera khunbaidu oiradamni haijillaga adumaina thammi. Sumaina matam khara leiraba matungda Ram Krishna si langpaida muk chatpa tarami. Mak langpaida chale. Mana langpai chatkraba matung sida magi Nupi sina thamliba pot asi yengningba na koro kolammi. Miyoyba isimaktabu yengunu sogunu tarunu pairunu haibasi masina maroiri yengngingbada. Ram Krishna gi Nupisu aduni aduga yengngingbada khangba ngamlaktradana mana khalli yamna seksina lawtholaga amuk hanna thambiraga loire. Mana kaisu khanggadaba natte haidana mana madu lawthoga yenguba matamdadi koki saru ama oirammi. Mana khallubadi sana lupa mamal yamba pot soidana oiramgani khallubani. Adu oiramdaduna koki saru ama oirambasidadi sauning mankradana puthoklalga sumbanda habaga singkup sana sugaikirammi. Adagidi masu khara hek pothajare adu Ram Krishna na halaklaga hairakpada kari khumsigi haibasigi plan ama tauduna sem saduna leikre. Matam khara leraga Ram Krishna halakle aduga mana thamba pot ado madugidu thirai. Aisidagi aina thambadu kai chatkre haibada Nupi agano madugi potto madunane aise tumpham chafam khangde ahing asida lai tinna ibu tamnabana aise khangma ngamdradana madu lawthoklaga yengaga madu sumbanda haba sugai khrabni. Asumaina kumai Ram Krishna
Miyoy adugi aroiba laibakki khara watli haibadudi singkup san thugaibasi oire haidana sumaina khallaga mana wari du mai nupi du liraga miyoy bagi laibakse yam thina tambibasi yauri punida haidana sumaina tawdana makoini numidang wasilakle aduga chaba thapka tawraga tumnanaba honare Ram Krishna di saru polangda gi laibaktu onthona thigreda kanabu oiribagi haidana khallaga adum tumthake magi mamangda sahi kunmari manga romgi lenga oigadaba nupi amlaglaga haire aise nahakna purakhiba duga koki saru thugai khiba singkup sana sugai khiba adugumba miyoy duni aina wari sinahaki na famda lining dona lakpani asi hairaga magi wari lirai ayasi onthok na laibak thina horakpani aigi imana aibu pokpa matamda mahakna yokningkhide aigi ipasu masak khangkhide aduna imana aibu mongsong amada hundoktuna thamki ai kapki aina kappadu macha poktaba ahal loiraba nipa amana thengnabadagi mana aibu pubiraga matai manauna ipa ima sakna yokpi thakpirakhi aihak matam kharadi nungaina leikhi ima ipa duna aibu luna tawiki aina pugak sauraklaba matungdadi ikhang khanghaudana makoini leikhidre makoini leikhidra matungdadi aihak ase ai ithan toibanina itanta hingmung lamde itamta leibung lamde aduna aina ina khonba imung amada changle haraga ai matam khara leijage aina khoigi sida leijage haidana haijarami maduda nipa aduna aibu yamna nungsina o leyu haidana thambire adu yumbugi nupi amasung macha nupi dudi ontok ma phalamde aibu ot nairami aise ngaik to pothaba phanglamde mohenina thabak sijinabada sumna ai lelakle matam khara aise leisabi phaba phawba ai wana khanglakle adu nongmadi nipa mana ingonda mahak na loinan luhongsi hairami mana haibadu ai yarami maramde ai atopa kana su khangnabasu leiramde aduna thoina dum haraurami mahakna ai bulawigi haibaduda mahaka loinana ai anau punsi amada miyamna yumpa nariba sumna mawa moina nungai ai phana leiruni haina ai asa tawrami maramdi aigi yokpirakpa ipa imagi ingkhol machet amasu lei madusu yonthoga aina tungsinjaribasiga natragana hairiba ingkhol adudi khoini punna leirasu yai somna khalli adubu nipa aduna amukki hena nungaiba wafam ama hairai yum ingkhol se simasu yontholamasi aduga nangi araibadasu puro aigi su purage aduga sorda yamna nungaiba punsi amadu lelusi ikoi sorda fazaba jumma mada anau pot chai mayam ina khunbasing thamnariba sigumbasi thammadana dum haina leisi leirusi haidana man themrammi ai yarami ai asa tawrammi aina nipa sig loinana yamna nungaina mau moina wata padana hingani haibagi asada ai manglan kaya sagalammi asumna ikoini lakhi adubu lakpagi lambida aihaki nungairba manglan adudi kuiramde hairba singdumdo yorukpa matamda ibu koki sarukta thang yanki aduga ngak thatpiki sumna ibu hatpiramaga taaduna lehauki mahak yamna harauna chatki aina paijaba seladusu puraga sumna igi laibakta eramba duni hꯧꯖꯤꯛꯁꯨ khara watli haidana aigi awatpa dasadu madugi erambaduna maram oiraga nangna aibu pubire aduga aigi aroiba laibakni aibu singkup sana thugaibibadu
ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯪꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯝ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯐꯖꯕ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎꯁꯨ ꯐꯕ, ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯈꯨꯟꯕ, ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯞꯊꯔꯥ ꯕꯥꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ, ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯖꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫